We sille de maitiidsklean ferruilje moatte mei de winterklean. We sitte der net op te wachtsjen, mar we krije yn it wykein toch in heuse kjeldynfal. It wurdt winter takom wike en dat begjint yn de nacht fan sneon op snein. En dat betsjut snie, glêdens, iis yn de fearten. Gean mar troch. Jûn en fannacht. Ja, it sil kâld oanfiele en de temperatuer fannacht sil om en by de twa graden hinne. Út en troch rein, lichte rein, drûge perioaden. De wyn út it oasten wei yn it Waadgebiet krêftich oant hurd, krêft seis oant sân. Op it fêstelân, fierder it lân yn, in matige wyn. En dan moarn. Bewolking, út en troch rein of lichte rein, it measte wetter wat letter op 'e dei, mar dan kin it letter yn 'e middei of yn 'e jûntiid ek wolris útdraaie al op wiete snie. De temperatueren moarn oerdei earst om en by de trije graden hinne en dy temperatuer sakket stadichoan. De wyn moarn út it oasten wei matich oant krêftich, de krêftige wyn yn it kust en Waadgebiet. Troch nei de jûntiid, dy nacht fan sneon op snein, dan giet it reinwetter of wiete snie oer yn drûge snie. Temperatuer sakket nei min ien of min twa. Miskien wol kâns op izel, glêdens, gean mar troch. En dus in warskôging dêrfoar. Dan troch nei snein, ek glêdens. Fierders, snie, lichte snie, drûge perioaden, temperatueren oerdei nul oant plus twa. De wyn út it no, oasten wei oant noardeasten, ah, dy sil krêftich oant hurd wêze, krêft seis oant sân. Dy makket it foar it gefoel folle kâlder. En yn de nacht fan snein op moandei mei in pear opklearrings al min seis, min sân graden. Dan troch nei it foarútsjoch. Moandei, winter, min ien oerdei en min sân of min acht yn de nacht, op plakken miskien wol min tsien oant min 12, mits it lang opklearret en der snie leit. Mar dat sil wol slagje, dy snie. Dan op tiisdei, temperatuer ien graad boppe nul, yn de nacht noch altyd min fiif, miskien op plakken wol min seis, licht oant matige froast. En op woansdei ek sniebuien en buikes, mei oerdei ien of twa graden boppe nul, yn de nacht noch altyd in lichte, miskien op plakken wol matige froast. En sa bliuwt it winter mei regelmatich snie. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.